Буолбатах быһыылаахтар диэн этэллэр. Арыый намыһын барда. Онно эмиэ биһиги көмөлөстүбүт быһыылаах. Дьоннук итиннэ этинэ олорорбут олооно оҕус, ким да онон туоһулаан кырдьык маннык кинилэр бу маннык буолбут деп сибилигин этэр кыахтара ол. Ол гынан бу этилэр хаһан туох буолбута барыта барыллар. Хаһан ким ким эмтээбитэ. Ол сибилигин даҕаны маннык былырыын бу баҕа эмтээбитэ. Бу ол эмтээһин кэмтэн хаалбыт хаһыс сыллааҕы ханнык биири хайдах киирбитэ барыта көстөр. Ханнык анализ хайдах уларыйбыта барыта көстөр. Олор дьоннорбутун саҥа димигалканы өлбүтэ. Биһиги ити фонда диэн тэрийбиппит, бу үөрэхпит фондатын, онно кини попечительскай сэбиэт этэ. Кини буолуобут министр внешних экономических связей үлэлиир диэбитэ, кинини постоянно көрөр үчүгэй буолан испитэ. Онкологияга үһүттүбүтэ, миэтэн үчүгэйдик барбыта. Ол киэһэ утуйара сүрдээх үчүгэйдик утуйбута. Онтон хас сылга хаалбыта. Онно буоллаҕына киэһэтигэр утуйбатаҕа иннинэ полудень баар буолан хаалбыта. Итинник туохтан дьоннор өлөрдөөн Биһиги бу дьоннорбутугар элбэх киһи хас да итинник баар буолбут. Итинник оҥорооһуннар бааллар. Онно буолар могилата ити правительство дьиэтигэр иккис дьиэтигэр буолбута. Онно Мигалканы байаат топтон довольно оттук этилбитэ. Онтон буоллаҕына хаачыга кэлбит буоллун төгүрүгүһүгэр онкология бээтэ уонна полоний бээтэ көстөр. Аны просто интернет есть. Он пока туохтар диэбэттэр. Бу полоний силлэттиэн, полоний хантан баар буолан хаалбыт. Интернетка сылдьар хаачыга. Полоний хантан? Э? Хантан Укуоллаан испиттэр быһыылаах. Ону инники билбэт. Улахан хаттан төлөөн Хатты дьыалата буолла. Кини министр внешних экономических связей үлэлиир. Иннинэн оннук санаалаах. Төһө онтон билигин буоллаҕына маннык уопут курдук оҥоруохха ким эн иккиэҥҥин эн эн көрөөччү буолаҕын просто олоробут мин буоллаҕына араамыкабын ылабын эн бу эн буолуо көрөбүн Оччоҕо биир көрдөрүүтэ Көрдөрүүнү оҥоруохха баар да. Онтон буоллаҕына уопсайын оҥоруохха. Онтон буоллаҕына хомустаан ыраастаан бараммыт эмиэ бэрэбиэркэлээх. Хомустаатаххына ыраастанан хаалыаҕын. Ол кэнниттэн төһө хайдах буолаллар эбит. Онтон эн бу ньыманнан эмтээн баран хомустаабаккын. Эмтээн баран. Эмтээн баран иннэ Оччоҕо биһиэхэ эфиэгэ буолан хаалыан сөп. Ону буолар итинник туохтаан маннык филлердэр диэн үлэлииллэрэ холобура биһиги көрдөрүүмэрэ манна тугу эттэнэр тугу эттэнэр кимиилэр илиин хаммыт бу хар характеристары бу холобура манна бу илиимэттэнэн ээх диэн маннык эттэнэр бу маннык бу хабайраатаммыттаах бу характеристикалар бу онтон буоллаҕына бу хабайраатаммыттаах ол Мин бу эттэммэр хымыйалаан тоҕуттан олорбун Ол Эттэнэр диэн өйдүүбүт да. Илиитэ манна хаалар. Бу бэйэтэ саппат этте. Аны билигини туохха тэһэ билэргэ буола орунта билбэттэр. Билигини музыкант буолан дэлби баяҥҥа оонньообут буолан тарбаҕа чувствительнай. Чувствительнай киниэнэ. Ол иһин буоллаҕына холобура манна бэйэбит подсознаниебытыгар билэр туох баар. Орто киһини курдук курдук даҕаны дьиҥинэн киһи билэр дии. Билбэт киһибит аттыбытыгар кэлэн олордубут даҕаны кинини биһи хэрэйэн билэбит хайдах киһитин. Сорох киһиттэн хайдах эрэ киһи толлор курдук. Дьүһүнэ боростуой оҕус гынан баран хадара киһи хүр баттатар курдук гынар дии. Ол аата биһи билбэт да киһибитин көрүстүбүт даҕаны интуитивно билэр эбиппит. Майгытын, сигилитин, хайдах туруктаах иһитин эбдэ. Сорох киһини ол ылыммаппыт дии. Ол аата билэбит. Ол аата бэйэбитигэр манна туора билэр бар. Подсознание диэн ааттыыллар дьэ. Аны кут диэн халы биһи куппут билэр буолла, куппут көрөр кинини. Ол куппут буоллаҕына дьэ дьэ быһаардахан дии. Ситимнэһэн хаалар кинини кытары. Кини кутун кытары кэпсэтэн киирэн барар. Холобура кини көрбөт даҕаны киһитин төлөпүөннүүллэр киниэхэ уонна балтыбын көрдөрүөм этэ диир. Балтын ханна баарый Москваҕа баар диир. Дьэ балтыгын толкуйдаан көр диир. Манна дьэ матыгатын ылан баран на төлөпүөн туруккатын иһиттэҕэ тоҥ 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 баа буолар. Былаана былаана били маннык туттаҕына илиитэ хамсаан киирэн барар. Бэйэтэ хамсыыр, оруйан охсубат. Ол оннук дьоҕур киһиэхэ били бэриллэрэ сүрдээх туох уустук. Олору Татьяна Хаброновна турар. Кини биһи буоллаҕына маннык гынабыт. Киһини көрөн бараммыт, олору Баһылай Иванович дуу, эбэтэр олору бу киһи олорор диэн бу. Бу буоллаҕына ноору хайдаҕай диэн манна тутан барар. Ону бу манна кэлэн инньэ хаалла. Ол аата ноорун аатама киниэнэ 100% мөлтөх буоллаҕына олох маннык үөһэнэн баттанар. Эбдэ. Мин визуально бэйэм 100%-ы диэн бачча диэммин билэбин. Бачча буоллаҕына 100% диибин. Ону буоллаҕына маннык гына бу 30% бу көрдөрө сылдьар диэн. Ол аата 30% кини аатама Хитэ үлэлээбэт. Хитэ үлэлээбэт диэн эбдэ. Хитэ үлэлээбэт 30% аатамын иһигэр, салайар аатамын иһигэр киһиллии баар. Ону буоллаҕына дьэ холобура Баһылай Иванович методиката маннык бурдук хара күүһүнэн ылан баттаан кэлэр. Онно буола кини бэйэтэ көмөлөһөр күүстэрдээх. Кини холоро мен туохтумнуйдахпына, иннээтэхпинэ эрийэммин этэбин. Ону бэйэм этим чувствительнай буолан кэлэн туох эрэ киирэрин билэбин. Уонна манна холобура ол тымныы кэмигэр онно тута киһиэхэ туора ону үлэлээн киирэн барарын киһи билэр. Аны киһи барыта билбэт. Сорох киһи бүтэй буллаат. Инньэ гынан билбэккин. Ара Татьяна менник гынар дьоҕурдаа биһиги туохтаан бараммын. Ол билэн үчүгэй буола хаалла. Баттаммат буола хаалла. Оттон була холобура дьөһүргэнэн туруон эмиэ. Туохтан эрэ. Эпте. Ноорун эмэ күүрээн хаалла. Эмэ кэһиллии тахсан кэлиэ. Эпте. Онтон үөрэ-көтө сырыттаххына бу баттаммытын оннугар түһэн хаалан бэйэтэ оннугар оннук олохсуйан хаалан хаалар. Оччоҕуна ыарыҥ ааһан хаалар. Өйдөнөр да? Өйдөөтүгүт да? Өйдөөтүгүт дии. Мин эттэммэппин бэйэтэ. Ээх диэтэҕин хамныы, ээх диэбэтэҕин хамнаабат. Манна холобура билигин халай аатымнара баар диэтэххинэ куок дии ол аата ээх диэн эттэммэт. Хамнаһы кэмитин уорда. Бу эттэ баар хаайбытын аһыйдаллар. Ону илиибитин быстахтарына маннык хаалан хаалар. Ону кыһыйар ыалдьар посттранспортационный синдром дииллэр. Эбэтэр фантом манна аатырдара манна болевой сиэптэргэ быһа ыарыыны биэрэллэр. Ону буоллаҕына бу дьоннор эм утоляющай эмтэри биэрэллэр ыарыытын тутарга. Уонна фантомные хымыйа ыарыылар дииллэр. Хымыйа буолбата дьиҥнаах ыарыылар. Онтон хаалан хаалар дьиҥнаах. Өллөхпүтүнэ манна үттүү хаалан хаалар. Салайараатамнарбыт эппити көмө иһэллэр, бу маннык хаалан хаалар. Мантыкайбыт болотуна кыра буолан тууну туппат, иннэ гынан туһата суох киһи быһыытынан. Иннэ гынан саарык буолан бараммыт, олордо сылдьар, халкын куппут. Ол салайараатамнарбытын этэбит диэн көрбүтээхпит. Сахалар ол итэҕэллээхтэр. Утуйа саханы миэстэтиттэн хараппаттар. Ол баара сулкубучу тартыбыт атамнарын манна холбоһон бараннар барылара бараннар ханныра күүлэйдии баран хаалбыттар. Төттөрү кэлэн бу мунан хаалыйды. Тигинэн муммат булар хаттах бар гинэн булар ол гынан итэҕэл оннук баар. Онно утуйа саханы миэстэтиттэн хараппаттар куттара кэлэн мунан хаалыйдыыллар. Дьону буоллаҕына бу көстүбэт илиилэрин кииллэрдэр илиилэрин угалларыгар көстүбэт илиилэрин киллэрэннэр ол ыалдьыбыт атаннары таһааран бараннар дьон итэҕэйдиннэр диэн манна сүүһү этин маннык ыга тутан хаалнаан баранна бу бааскын буолаллын итэҕэйбэтэхтэринэ булутуохтарынан хаалар Сиилэттим ону буоллаҕына кирдик сонно УЗИ көрдөхтөрө бааһыгына буолбут эмтэнэн хаалбыт буолаллар тааһыгын ылан бырахпыт буолаллар бытыылка тааһын таһыйдана бу таһаардым диэн Ону ол итинник кыратык ымыйыллыыта тиийэллэр, ити улахан сикилиэттэрэ. Инне кыратык быһааран диэппэрэ ити Сайыына Клавдия Ильинична Максимова урут Елена Васильевна диэн киниэхэ үлэлиир түмсүүнү отура-отура сүрэҕи ыалдьарда. Онно отура-отура маннык көрөн баран ол сүрэҕин көннөрөр да кини ол аата миигин баттыр диэн буолбатах көннөрөр сүрэҕин көннөрөр иһин биир дьигинэн дьигинэн барыта методиката биир. Аны кини курдук көннөрөр, оны көннөрөн баран олорон эрэн. Хараҕын быһа симэн баран визуально тикпит этэ. Түөрт шоп оҥордум диэбит. Этте. Ама дьикти да буоллар. Аны буоллаҕына түөрт шоп оҥордум диэбит этэ. Онтон буоллаҕына ол Елена Васильевна тиийэн туохха түспүтүн, УЗИга түспүтүн, хайа бу инфарктаан бара сылдьыбыккын. Бу хайдах манна оһон хаалбытай дииллэр. Түөрт тигии курдук баар дии дииллэр. Интириэһинэй баайы. Тигии курдук баар диэннэр этэллэр. Ол аата кини манна бэйэтэ санаатынан оҥорор. Ол кэмҥэ дьэ ол кырдьык илиитэ киирэн оҥорор дуу, хайдах дуу, туоратын көмөлөһөр күүстэр кэлэн оҥороллор дуу, дьикти буолар. Но биһи айылҕатын билбэппит дьигинэ. Аны буоллаҕына ол эмтиир дьоннор үксүллэрэ бэйэлэрэ тугу гыналларын билбэт буолаллар. Хайдах гыналларын, хайдах Чуолкай маннык олох. Бу Василий Иванович кини научнай методика буолан кини үрдээх үчүгэйдик ити тугун көрөн баттаталаан көрө, көннөрүттээн баттаталаан көрө диэтэххэ дьоннор өйдөөбөттөр кини бэйэтин жаргона. Ылан баттаталаан. Ону боллаҕына бол илиим диэн аны телефонунан эмтээтэххэ оһуон ити туохтаабыт селоспиэтини буолбут дьоннор или онно ойууга компьютер ойуутугар көрө-көрө маннык гыннахпына илиим диэн илиигэр тиийэн маннык күлүк илиим тиийэн ханна да буоллуннар илим устун тиийэн итиннигэр киирэр хаста да буолбута мин наһаа дьиктиргээбит сэрэн бу быарбын хайтардаары гынным буолбат дуо дииллэр хаста да оннук түгэн буолбута онтон билигин кимнэппин ыалдьыттааталларын бара маннык холбуу тутан билигин биирдэ баар холбуу тута баран бу таһаардым таһаара баран дьэ манна күн көрөн биир эсэнэн Тилер курдук тигениэххэ оннук больница саҕалан имэриэбистэххинэ баары туу баары киирбит сирин маннык тэҥнээн Ону мен манна көрбүтүм Новосибирскайга сылдьаммыт Новосибирскайтан Автофиш Омскай диэки онно километрдээҕигэ биир киһи бэйэтин массыынатынан тиэйэн илдьэн ону холун Ойуутун оннук антах диэммит биир киһибитин эмтэтээри ол русский филлер диэн баар этэ. Ол киһи эмтээри киһиэтигэр маннык ытыыран эрэ илиим маннык типтим диэтэ. Хас сыарда туран баран дивана хаҕырытаарыбын эмискэ эмиэ иһэ ыарыйда. Ону эттэн тоҕо тардыалаһабын икки хас күн сылдьыаххын сииһиҥ хайабара хаалбыт диэн баран эбиэт иттэ. Онтон аны эбиттэр үчүгэй. Натуральнай деген оннук оҥороллор. Ити хиилэртэн миигиттэн курдук дии. Онтон буоллаҕына около аҕалан көрдөрдө бу кылаапаннарыгар маннык хабыллама буолуохтаахтар ити хабыллыбатах буолар сүрэх тук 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 гыныахтаах буолар тук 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 эрэ миттиранный пролапс ситэ табыллар буолар хаалар ону даннар эпэрээссийэлээн ууннара тартаннар да эбэтэр хаанар оттоннор да гинэллэр Ону буоллаҕына туохтаабыт билбэт. Алҕаска сыыс аатан киирдэҕинэ, ону таһааран истэх хабыллар буолар. Дьэ ол саамай үчүгэй көрдөрүүлээх сонно үчүгэй буолар. Холобура бааһынан эмтээтэххэ халайара ханна көнөллөр бааһы бэйэтэ хонно көнөн биэрбэт. Анализтара көрө-көрө Иннэ эмиэ таһааран биэрим эрэ кырдык бэйэм көрүүбүн. Сүрэх диэн хаамай истигэн орган. Чахчы ол биллэр уопсайынан эмчит барыта диир. Биирдэ усалларга олох улахан инфарктаах киин аҕалбыттар. Иилэ дьон өйөн аҕалбыттар. Аны Хүрээ да бөлөнөн хаалбыт этэ. Бу хомойон илиитинэн, кии хомойдо даҕаны Хүрээ бөлөнөн хаалбыт. Хам, хам тутан тыынар уоргана иһин. Аны дэлбэр астаан баран ити клапаннарын үчүгэйдик үлэлиир гына оҥорон биэрбиттэр. Онно тута 10 миэстэ приседание оҥорбута. Уонна олоххо балыһа барбатын диэн өрө көрө түспүтэ. Ону тоҕо оннугуй диэн. Хас биирдии уорганы барыта майгылаах. Сүрэх буоллаҕына үлэһит үлэһит кини. Кини олох туохха да кыһаммат этэ. Кини көнө да көнө майгылаах. Кини олох кэтэх үөнэ күлдьэҕэтэ суох олох, кэтэх санаата суох. Быарыҥ буоллаҕына ыгым муус. Ол иһин була быары мөҕөн игин биэрэллэр эбит. Кыратык ону быартаан игин биэрэллэр эбит. Өлбүт эрэ. Туой кытаанах хааллан кэллэ. Оннук курдук. Ноорун була өһөс, бөппүрүөк. Холобура, кини олох медицинаҕа да бэриммэт. Өһөстө даҕаны олох иннин биэрбэт. Куртаҕын буоллаҕына эмиэ оннук курдук. Хам тутта даҕаны кини куртах кэм өссө истигэн оҕус. Ол курдук органын барыта майгылаах. Интириэһинэй баай. Бэйэ, бэйэ майгылаан курдук органын эмиэ тустууна майгылаах. Хаамай көнө майгылаах сүрэх. Барахсан кини дьаһанаан көрүҥ бу хас саастаахыт даҕаны оччо сыл устатын тухары олох тохтообокко биир да түгэн тохтообокко бу барахсан үлэлээт үлэлээ эн тыыннаах буолар туһа. Эн оһороҕор итирэ аламын Хороҕор тоҥ да тоҥ буолаҕын, хааҥҥын тоҥорон биһэҕин, экки сиигин тоҥорон биһэҕин. Хороор үлэлээ да үлэлээ буолаҕын, хороҕо долгуй да долгуй буол. Ону олох аахсыбат эбит. Оччо мен бүттүм диэбэт гына хаанна. Оччо мен бүттүм. Кини олох хаһан бүтүөр тылы хейми тэбэ сылдьаахтыр. Хан наһаа көнө уорган, ол иһин сүрэххитин олох харыстаан бүт. Наһаа көнө, наһаа үлэһит, наһаа бүгүрү кини. Уонна олох наһаа кэнэн диэххэ сөп. Туох даҕаны ол иннинэн. Э хайдах да гына кини иһин үлэлээбитин курдук үлэлии сылдьаахтыр. Анаан көрүҥ эрэ бэйэҕит маны дьүһүйэҥҥэ санаан көрүҥ эрэ. Олох кини, аны ол эдьэ кинини биһи эрэйдээн биэрэбит, онтон өһүргэнэбит, мантан хомойобут. Ол аайы кини баттанан иһэр. Хаамай кини Надера диэн таптал. Таптаатыҥ даҕаны үрээн аһыллан хаалар. Дьэ кини үөрэн да үөрэр, тэп да тэп буолар олох. Таптаатыҥ да аһыллан хаалар буолла дии. Онон дьэ үрэххитин олох харыстаҥ. Үрэххит диэн бырахсан олох көнө да көнө. Ола мас көнө кырдьык. Онно санаан көрөөрүҥ эрэ утуйаары сытан игин эбэтэр ханна эрэ долгуйар кэмҥитигэр игиҥҥитигэр кимтэн эрэ кыыһыран быыппастан турар кэмҥитигэр игин үрэххитин санаан көрөөрүн эрэ барахсан онно иһин биир дьэ ол дьэ кыыһырбыт кэмҥитигэр кини ыгыллар ахан буолла дии. Хаан боҕутун ыгыан наада. Ол кэмҥэ иһин биир син биир дьэ олох үлэлии сылдьар. Диэтэ. Кырдьык иэдээн олох. Билигин буллааманнык гиниэхэ маннык бурдук ньымаҕынан хаамай холобура онкогенератор диир бодорута киһи кимиэхэ баара элбэх бодоруттаах эйгэн баара диэтэхпитинэ эһиэхэ эһиэхэ буолбатах эһиэхэ ачыкылаах кэлэн олордуйа уонна ааста Татьяна Павловна. Турра баста. Хаҥас өттө. Ол ани искер туора тутан ахан Искер туора тутан ахан санаа боотун тутан баран аччаҕа. Онтон буоллаана бу манна бу бүтүнүү күрэн хаалар. Тугуй хатаама. Бу хаҥас өттө бүтүннүү улахан туттарар. Органнара либо хаҥас өттүгэр баар органнара этинде киниэхэ хаан-сиин барыта олон бүттээн барар. Ото көрө бу манна кэлэн эргитте. Манна кэлэн эргийдэ. Ол аты сүргэтэ киниэнэ сыантыра манна ортотор буолуохтаах. Онто олох аллара сылдьар бу. Олох аллара сылдьар. Ол аты билигин ис турук олох мөлтөхтүк сылдьар. Онтон дьэ бу мантан ылан бу ортотугар олох күүрэн аҕаһа дьэ бу быар наһаа күүскэ сылдьар. Көрүҥ эрэ олох тэйитэн кэбиһэр. Ноор киэн арыый аҕай. Куртах эмиэ иһин үчүгэй аҕай сүрэх олох бүөлэнэн сылдьар. Быар олох быар күүскэ да күүскэ олох. Саша вам көстөр Көрүн эрэ бу. Бу быар олох анньа кэлэр. Ол ата быар напряжение бөҕөтө буола сылдьар. Анньан ахан сылдьар, күүрэн ахан сылдьар. Бу сүрэх эмиэ киэнэ, сүрэх киэнэ бу эмиэ анньан ахан сылдьар. Бронха киэнэ бу анньар. Бу щитовидка күүскэ анньар. Ити Эбэлин Василий Иванович диагностикалыыра тыҥалар икки өттүккэ анньа сылдьаллар. Ол ата холоро кыната. Тыҥа диэн киһи кыната. Ол ана курдук. Хоровна кынаппыт курдук. Аны буоллаҕына бу кынаппыт тыҥабыт биһи көҥүлбүтүн көрдөрөр. Төһөнөн көҥүлгүн даҕаны оччонон тыҥан үчүгэй. Төһөнөн эн санааҕынан дьонтон тутулуктааххын даҕаны оччонон тыҥан күүрэн иһэр. Эбэтэр бэйэҥ санааҕыттан, эбэтэр дьон санаатыттан тутулуктаах буоллун даҕаны тыҥан күүрэн хаалар. Бу холобура илиитин көрдөрбөт, илиитин аттаналар баары салайан атаннар бааллар диэбит. Олор манна эрдэ Бу маннык хомуллан улаханнык киһи хомуллан хомуллан ортотугар маннык саа буолан онтон муннутунан тахсан баары хас да саа буолан эрдэттэн хомуллан киирэн барар. Аны метен Надежда Алексеевна да Антонина Максимовна сразу уу бутуктаах илиилэрэ тахтара көстүбэттэр диэн. Манна манна көстүбэт, онтон манна билигин манна көстүбэт. Онтон кыната буоллаҕына манна баччаҕа тиийэ Киһи барааһын 105 метрэ, 1 метрэ размахтанар кэлэр. Оо, бу киһи мараара гыммыт киһи буолар. Билигин холобура туга турута көннөрдөхпүтүнэ мантыгата манна таататтаһаллар манна. Таҥара Икки өттө муоманнаабыта мин маныаха диэри даллайбыт. Икки диэки даллайбыттар диэн көстөр. Аны буоллаҕына биһиги олоро түс. Бу баар туу көрдөрүөҕэ. Кутун арыгын көрдөрүөҕэ. Варвара Степановнаҕа бэлэхтээбит туохтара Никон оҕонньор уола оҥорбут дэйбиирэ миэхэ уола астын уола баара көмөлөһөр куттарбыт саарыктара аатаннары кустунна сылдьар үтүөн саһахтарына хомуллан хаалаллар. Алгыстайгын оргууйа хомуталлар. Таманна күүскэ тахсаллар. Таҥастан тахсаллар диэн. Онтон буолан түмсэ баранна саар Туох да суох күнүгэр тоҕо манна ньиэрбэ бөҕөтүк түмсэ сылдьабыт диэн. Манна түмсэрэ биллэр, тоҕо диэтэр илиитэ тахпытын төбөбүт салайар буоллаҕа. Оттон манна түмсэ сылдьабыт дии. Ол ортотуттан хаан туруттара бар онтон ортотуттан бараллар. Ол буолла проводан буолбакка аатанна иккэрдилэринэн бэйэлэрэ кэпсэтэннэр эмтээн көннөрөн тардар уонна ньиэрбинэ эмтээннилэргэ ол барыта холбоһор. Онно ол аатам мөттөтөҕүнэ ол ньиэрбэттэн барытын тиийэн ити системная красная волчанка, это кислород мөттөтөҕүнэ ити астма быраастар сайынан тиийдэ кыһын кэлээччилэр кыһынын тиийдэ сайын кэлээччилэр постоянно хронический ыйдаабыттар. Ол кислороду көннөрөн истэххэ химический түннүк сонно көнө хаалта. Онтон буоллаҕына билигин биһиги маннык эмтиирбитигэр ити нуопка баар бодоруотум ноль сүүс онтон өбүгэр бэйгэр эмиэ улаханнык мөстөөн түһэрэн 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 маннык ноль гынан кэбистэ. Холобур маннык хатаара буоллаххытына олор Сунтаарга биир түөрт киһини үөрэппиппит. Үс күнү быһа маннык үөрэтэргэ манаха түмүккэ. Онно биир эрэ дьахтар сатаабыта. Ол үйэтин тухары манна телеграфиянан үлэлиир. Эми тарбахтар бэйэтинэн барар киһи буолан. Оттон оннунан дьарыктамматтан буоллахтара көннөрү бу киһи барыта хатыйык быһыылаах киһи хабар табыллыан сөп. Холобура, былыр-былыр ити гладиатордар.